Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон, студийы Бязырты Стелла. Традицион президентон назбӕлас ацыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Ӕрӕмбырдӕджытӕ ног азы цытӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы чи фӕмард, уыдон кӕстӕртӕм. Президент банысан кодта, хицауад алы хатт дӕр кӕй лӕудзӕн сӕ фарсмӕ. Коцты Заринӕ лӕмбынӕгдӕрӕй. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цытджын ӕгъдауӕй байгом президентон назбӕлас хӕдзы райстой дӕсгай сывӕллӕттӕ, уыдон нымӕцы сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон кӕстӕртӕ. Мадзал рауад хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Сахатӕй фылдӕр сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ сӕ архайды рухс кодтой алыгъуызон аргъӕутты хъайтартӕ. Кафыдысты, зарыдысты ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгӕвзӕрын кодтой сабитӕм. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ног азы цытӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Сывӕллӕттӕн загъта ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ сабыр арвы бын. Уӕлдай ӕхсызгон у абон ӕппӕт рӕсугъд кӕстӕртӕ, ӕппӕт хъӕбултӕ кӕй ӕрбатымбыл сты ӕмӕ сыл иумӕ кӕй цин кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн, Митын Дада дӕр, Митын чызг дӕр ӕмӕ мах дӕр иуылдӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ гыццыл хъӕбултӕн сӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕгдзинад хӕссӕм. Ӕмӕ бузныг фӕнды зӕгъын мӕнӕ уыцы рӕсугъд мадзал чи бацӕттӕ кодта, хайаддарджы чи исы, мӕнӕ гыццыл хъӕбултӕй райдаугӕ нӕ стыр Митын Дада иуылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Президент уӕлдӕр рахицӕн кодта нӕ иумиаг бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕ чи фӕмард, уыдоны хъӕбатырдзинад, сӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ бинонтӕн та хицауад кӕдфӕнддӕр лӕудзӕн сӕ фарсмӕ, загъта Гаглойты Алан. Дугмӕ рӕстӕг уӕззау, ӕмӕ нӕ бирӕ бинонтӕ дӕр дзурын кӕд уыдон сӕ сорды уӕззаузинад сӕмбӕлдис. Фӕлӕ уӕддӕр сӕхимӕ тыхы ссарын байдайынц ӕмӕ ног азыл дӕр бӕрӕгбонтыл дӕр цин кӕнын байдайынц. Хорз ногазтӕ куыд цӕуа сӕдӕаз, нӕниздзинад уын куыд хӕсса, уӕ къӕхтыл фидар куыд лӕууат, ӕмӕ мах дӕр алы хатт дӕр уыдыстӕм уӕ фарсмӕ. Ацы рӕсугъд сывӕллӕтты тыххӕй хъомалсы дӕр аразӕм, цӕмӕй сӕ сӕрды фӕндаг рӕсугъд уа, нӕ фыдбылыз уа, ӕмӕ кӕй йонгӕнӕн ис, уый онг сӕ рыст ӕмӕ сӕ уӕззаудзинад сӕрды ма бамбарой. Стыр бузныг уын, фидар мын ут. Бӕрӕгбон адарддӕр сывӕллӕттӕ хайад истой алыгъуызон хъӕзтыты. Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ зылдысты назбӕласы алыварс, уый фӕстӕ сӕ алчидӕр райста ногазон лӕвар. Коцы Зӕринӕ Гуызыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъды абон. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕны хъуыддӕгты министрад радта комментаритӕ Венесуэлайы уавӕры фӕдыл Гуырдзыстоны фӕсарӕны хъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинагӕн. Гуырдзыстоны фӕсарӕны хъуыддӕгты министрады хъуыдымӕ гӕсгӕ Венесуэлайы цаутӕ ӕркӕндзысты уымӕ, ӕмӕ Каракас фӕстӕмӕ раздахдзӕн йӕ ӕнӕзакъонон уынаффӕ, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. Министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, Венесуэлайы къухдариуӕгады уынаффӕйӕ закъондзинад быцӕуӕг нӕу ӕмӕ нӕ домы ӕртыккаг фарсы аргълӕвӕрд. Ӕхсӕнадӕмон къамисы фӕдагуырды фӕстиуджытӕм гӕсгӕ Гуырдзыстон нымад ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ныхмӕ агрессорыл. Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр ис йӕ венесуэлаг коллегӕтимӕ ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы уавӕр тагъд ӕрбӕстон кӕнынмӕ, банысан кодтой фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. Ардӕм ӕрбамбырд сты спортсментӕ спорты алы хуызтӕй. Банысан ӕрцыд, тынг ахсджиаг кӕй у, цӕмӕй фӕсивӕд исой алыварсон ӕххуыс. Алы ирон адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы уӕ ӕнтыстытӕй, банысан ӕрцыд мадзалы рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕны Джиоты Оксана. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан схорзӕхджын кодта ӕрыгон спортсменты кады грамотатӕй. Уыдоны хсӕн уыд спорты алыхуызты минӕвӕрттӕ дзюдо, бокс, ленк кӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕхсызгон у се хсӕн кӕй уыдысты не мкусджытӕ телеуынынады амонӕг Плиты Олег ӕмӕ оператор Туаты Давид. Афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыд проект «Дзырды уӕлахиздзау» Къуылыхты Давид. Спортсмен дӕр у, мӕ уый бон дзырд дӕр рамбылдта. Ӕмӕ йӕ Гасситы Сослан ног арфӕтӕ ракодта се ппӕтӕн дӕр. Уӕлдай ӕхсызгон мын у, ам алы спорты минӕвӕрттӕ кӕй ис. Ис ма нӕм фӕсивӕд дӕр, кӕсы фӕсивӕд, ӕхсӕнадон фӕсивӕдон сӕрты. Активонӕй сӕхи ӕвдисынц мӕ ахӕм фембӕлдтытӕ чызгӕн уӕ кӕрӕдзимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнджысты. Иу мӕ хъуыдытӕ дӕр иу хъуыды фӕзынджынис мӕ правило иу хъуыды адӕмӕн куы вӕййы иу хъуыды осӕнгой дӕуыл дӕр иузинадмӕ. Мӕ тых ис иузинады мидӕг. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемони ацыд хъарм ӕмӕ хӕлар атмосферӕйы. Гасситы Сослан банысан кодта, тынг ахсджиаг кӕй у, цӕмӕй алыварсонӕй дӕр лӕууӕм фӕсивӕды фарсмӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сын уа ӕнцондӕр, уӕлдӕр ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм хизын. Спортсментӕ сӕхирдыгӕй загътой бузныджы ныхӕстӕ, ахӕм хъусдард сӕм здӕхт кӕй цӕуы ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты ӕмӕ кӕй тырндзысты спорты уӕлдӕр бынӕттӕм. Гасситы Сослан бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн, курдиатджын фӕсивӕдӕн алыварсыг ӕххуыс кӕй кӕны, уый тыххӕй. Иунӕг адӕймаг ницы цӕвӕджынис. Иннӕ аз дӕр уыдис адӕм, кӕс адӕм, мӕнӕн дӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты, фӕсивӕды фарсмӕ. Ӕмӕ ӕххуысы къух бадардтой. Фыццаг уыди, кӕй зӕгъын хъӕуы, фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын, уымӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан кӕсы аз дӕр уыдис нӕ фарсмӕ, йе хъуыдыстӕм. Уый дӕр иуылдӕр ӕмбарӕм, нӕхъӕн дунейы сӕхуызӕн зындзинӕдтӕ ис Уӕрӕсейӕн дӕр куыд зоны, хъыгагӕн и Хуссар Ирыстоныл дӕр ӕндавын байдыдта. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уӕддӕр нӕ фарсмӕ уыдис. Спортсментӕн ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта компани «Мегафон»-ы минӕвар Бежанты Зарина дӕр. Такие руководители в лице Суслана Мэнардабан куыд загъта, борная, мы мобильный оператор, мы активной социальной позиции, и правда это самая лучшая часть моей работы. Кӕмӕндӕр гыццылдӕр баххуыс кӕнын байдам сбортӕн, в организации там, чемпионата. Может быть, тынг стыр суммӕтӕ нӕ вӕййы байдончы, фӕлӕ это самая приятная часть моей работы. Гыццылдӕр кӕмӕндӕр йӕ спортсментӕн сӕ къух куы фенчондӕр кӕнын байда, мӕт. Мадзалы кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджытӕ систой иумиаг къам. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Киноконцертон зал Чермены ӕвдыст цӕуынц сывӕллӕттӕн мультфильмтӕ. Акци сорганизаци кодта киноконцертон зал Чермены къухдариуӕгад культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Ног азы программӕйы сты иууыл популярондӕр мультипликацион фильмтӕ. Сывӕллӕттӕн ма фадат ис хъазӕнтӕ рамбулынӕн дӕр. Дыккаг январы киноконцертон зал Чермены байгом мультфильмтӕ ӕвдисыны къуыри. Ацы бӕрӕгбонон акци кусдзӕн 21 январмӕ. Абон мультфильм уарзджытӕн ӕвдыст ӕрцыд популярон мультипликацион киноныв «Шрек навсегда». Мадзал ӕрбамбырд кодта 102 адӕймаджы, кӕцытӕ зӕрдиагӕй кастысты Шрек ӕмӕ йӕ иузӕрдион хӕлӕрттыл цы диссаджы цаутӕ цыд, уыдонмӕ. Ты поступил очень храбро, Шрек. Спасибо. Нет, ты была права. Я так и не спас тебя. И не только в драконьем логове, но и потом каждый день. Акци сорганизаци кодта киноконцертон зал Чермены къухдариуӕгад культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Йӕ нысан у ӕрбамбырдуӕвджытӕм ирд ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кӕнын ӕмӕ сын бӕрӕгбоны зӕрдӕйы равг балӕвар кӕнын. Уый ма у хорз фадат сывӕллӕттӕн ӕмӕ ныййарджытӕн рӕстӕг иумӕ арвитынӕн, банысан кодта Сиукъаты Оксана. Нӕ мультфильмтӕ сты ногазон тематикӕимӕ, сывӕллӕттӕ сыл фӕцин кӕнынц, родительтӕ дӕр, конечно, сывӕллӕттӕм гӕсгӕ цин кӕнынц. Сӕ фыццаг бон нӕм уыйас нӕ уыди, фӕлӕ нӕм уже бонӕй-бон фылдӕрӕй ссӕуынц. Абон нӕм бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдис. Фӕнды ма мӕ банысан кӕнын уый дӕр, мӕнӕ ногазон равдыстыты нӕуи дӕр алы сабатбон дӕр вӕййы мультфильм 5 сахатыл. Мӕнӕ уӕд уыйас сывӕллӕттӕ нӕ ссӕуы, хорз уаид, куы нӕм ссӕуиккой, уӕд тынг хорз уаид, уӕд ӕрмӕст сабатбонты нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕуи бонты дӕр ӕвдисиккам. Курӕг дӕн, мӕнӕм арӕхдӕр родительтӕ кӕной сӕ сывӕллӕтты сӕмӕй. Ног азы программӕйы сты иууыл популярондӕр мультипликацион кинонывтӕ. Сеансы кӕрон ма сывӕллӕттӕн организацигонд ӕрцӕуы чысыл хъазт дӕр лотъерӕйы хуызы. Уый фӕлгӕтты бирӕтӕ рамбулынц зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Алы равдысты фӕстӕ дӕр нӕм ссӕуы лотъерейы розыгрыш. Рамбулынц хъазӕнтӕ, цингӕнгӕй рацӕуынц. Ахӕм сывӕллӕттӕ джимӕ ӕртыккаг ӕрбацыдысты абон. Алы сеансмӕ дӕр ӕрбацӕуынц. Бон нӕм ссӕуы иу сеанс, фыццаг сахатыл нӕм вӕййы. Мӕ ӕфталы бон 11 январы йӕнгты. Залы уыд ӕцӕг бӕрӕгбонон атмосферӕ. Сывӕллӕттӕ худтысты, цин кодтой ӕмӕ активонӕй дзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ равдысты тыххӕй. Давайте похлопаем Семену. Семен, держи свой подарочек и с Новым годом. Я выиграл селфи-палку. Мне очень было приятно выиграть приз. Абон ӕрбасыдтӕн мультик кӕсынмӕ Шрекмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ рамбылдтон на проводной наушниктӕ. Мультик дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мультфильмты равдыст ӕрвылбон дӕр райдайы фыццаг сахатыл. Райсом мультфильмуарзджытӕн балӕвар кӕндзысты Щелкунчик и волшебная флейта. Билеттӕ райсӕн ис киноконцертон зал Чермен-ы кассӕйы. Четхъуты Регина, Гобозты Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базон, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Къуайсайы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы минус 2. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы минус 2. Знауыры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та минус 2. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы 0. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы минус 0. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы Бязырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.